Ara without further delay, ishiwui Luingamla movie hi premiere sāhaora. Chieina yarui katongali announcement akha sāhaowa. Ishiwui movie hi release sāzatharaokida, nathumna nathumwui phone eina video recording hi masā. Katongali have a wonderful evening, enjoy the movie. Cho. Mi kachungkha yangdalei ko, yanglu. Aja Luingamlawui hi shokhaina ya, date 14 li ya. Tangkhulnaobing yangmilu. Town hall hi pemda khaina je. Mi kachungkha yangrakda khaleina ajawui hi. Zanglu.